تنظم نفسها كدين جديد. الميتافيقية أو هاي الدين جديد، يعني هن الرأسمالية، لكن هذا الأسلوب لن يكون ما تسند إليه الجينيولوجيا، لأن الجينيولوجيا ما تسند لها، يعني كونية المرأة ما تسند لها، لأن الوضعية تستند إلى القوانين العلمية التي لا توصلنا في الجيولوجيا في حضن البحث عن الأساليب الجديدة وفي نسج نظام الحقيقة والمعرفة، الفكر والذهنية كالدين ولا هون الرأسمالية والقوانين العلمية تترك الأفكار والفلسفة والأخلاق النضيجة ضمن التاريخ بلا قيمة، لما نحطهم دين ويفصلوا الدين على كيف. قسم البرنامج عندنا، البرنامج عندنا ساعة، الساعة اللي قبل النوم هي ساعة القراية، فعاد هاي الساعة بالعكس هاي تنمي مواهب الإنسان، ايش قد ما كان الإنسان يكون خمول لازم ينشط ذاكرته، كل شيء له غذاء، وغذاء العقل هو القراية، فعاد بالقراية الإنسان ينمي أفكاره، وخصوصاً كتاب الجيولوجيا اللي عم نقرأ هالفترة هاي، هذا الكتاب غني وواسع شامل كل شيء، شامل من بداية المرأة بالعصر القديم لحتى عصرنا هذا اللي نحن عايشين بيه. وحلو بالقراءة الكتاب عم تصير مداخلات ونقاشات، كل وحدة تعطي تفكيرها وتعطي رأيها بالمرحلة اللي نحن وصلنا لها، خصوصا بهاي المرحلة لما صارت حركة القائد والثورة اللي صارت على المرأة والتطورات اللي صارت معانا، خصوصا النساء. فعاد النساء نحن عندنا كانوا مهمشات بالكتاب، واللي شيء اللي همش الكتاب أول شيء الرجل همش الكتاب لأنه عطى فرض رأيه أنه تكون المرأة على طول للبيت ما عندها وقت للقراية، فهذا لازم نحن النساء نوقف على حالنا شوي، نعطي لو مليون ساعة للقراية، لأنه هاي القراية غذاء لنا. ثاني شيء التكنولوجيا اللي اخترعوا لنا إياها، اخترعوا لنا الموبايلات، أغلب البنات عم يقضون وقتهم على النت، النت ما قاعد يستغلونه لشغلات صحية لهم لقراية، عم يستغلون النت للموضة، لللباس، هاي الرأسمالية، هاي شوف من قراءة كتاب الجيولوجيا اللي عم ناخذه إنه قد الرأسمالية متدخلة بحياة المرأة، إنه حتى التكنولوجيا الموبايل ما عم نطالع برامج نستفاد منها، على طول الكتاب عن اللباس، عن الموضة، عن المكياج، عن إشي يفيد بشرتنا، إشي ناسين إنه شيء نحن بدنا إياه نثقف بيه نفسنا، نوقف بيه على نفسنا، نطور نفسنا، نتقدم به للأمام، نحاول نزيد التنظيم بحياتنا لحتى نخلق مجتمع نكسر به قيود الرجل من حياتنا. سر اساسی کو ام هاتن خو کور بکن ده هر مجالی ده ام بیجن ده بشا جنولوژی ده، ده بشا جن چا خو بریوه ببه، جن، اف دستلاداریا کو لسر جن هاتی مشاندن، شر تایبەتی کو لسر me حتی دمین هاتی مشاندن، ام دخوازن وی ذهنیتی پوچ بکن و تێک ببن. ام، وەکی ژنێن کورد، عەرەب، هەموو ژنێک و bi zimanên din cuda em di nava vê perwerdeyê cî xwe digirin. Me nîzamekî di perwerdeyê de danî, yek ji nîzama me saetên dawiyê em bêjin saetek an jî du saet em pirtûk dixwînin. Pirtûkek me xwendiye jiyana hevbeş ya ku me qedandiye. Jiyana hevbeş di nava jiyana hevbeş de ku jin û zilam çawa jiyan bikin bi hev re û jiyanekî çawa ku bi hev re, jiyan bikin. Pirtûka min ê duyemîn jî ser jineolojî. Em bêjin ilm el-mer'a, tiştê ku esas ji bo ku jin xwe pêş bixe û ji bo ku jin karibe bibe siyasetmedar, ji bo ku jin karibe bibe esker, ji bo ku jin karibe hinek tiştê xwe, di xwe de ava bike, ev pirtûk gelekî tiştekî girîng bû ji bo me. Di vê pirtûkê de tiştê ku me fêm kir, herî zêde tiştê ku xwezayî ji em bêjin, di destpêka civaka xwezayî de ji me re danîşandan ku jina yekemîn, îlaha yekemîn jin bû, ya ku zarok birêve dibirin, zilam birêve dibirin, ya ku çandinî pêşxist, ya ku bi civakê re bûbû yek. Di demê menî daha de piştî esr Somerî ku jin pûç kirin, bindest kirin, kirin ebîd, li ser vî esasî em jî, wekî jin, li ser vî esasî hatin perwerdê ji bo ku em xwe xurt bikin, ji bo ku em karibin, jinên ku niha, tên işkencekirin, jinên ku niha bê maf in, jinên ku niha dibin gelek quyûdata de derbas dibin, ji bo ku em vê fikrê ku em bigirin, em di nava civakê dibidin belav kirin. Pirtûk tiştekî gelekî girîng e. Yanî di her malê de gerek pirtûk were xwendin. Rîwayet bin, pirtûk bin, yanî tiştê ku serokatî ji me re datîne ji bo ku em xwe ser vî esasî bidin pêşxistin. Ez jî wekî jinekî kurd di nav ji xwe ez koçber ji serê kanê me, min cihê xwe di nava vê perwerdê digirt. Ev tiştekî gelekî pîroz ji min re ji bo ku ez xwe nas bikim wekî jinekî kurd ez ê çawa vê vê civakê birêve bibim û ez ê rolekî çawa bilîzim. Ev pirtûk gelekî giring e. Yanî piştî ku ez xelas kim vê perwerdê jî ez vegerim û yek ji nav bernamicê min î malê wê xwendina pirtûka be. Ji ber ku ez gelekî wekî jinekî kurd ez gelekî bandor bûm. Min li malê dixwend lê ne ne jineolojî bû, pirtûkên rîwayet bûn, tiştên wilo eno tiştekî ku min pêş nexistibû min dixwend. Lê ev tişta ji min re gelekî baş ku ev pirtûka jineolojî hat xwendin min xwe tê de dît, min xwe tê de tehlîl kir, min nas kir ku jin gerek xwe azad bike, Jin hinek tiştan ji xwe rakîne. Li ser vî esasî ez jî dibêjim ez hêvî dikim hemû jinên Kurd, Ereb, Xiristiyan, Suryan hemû jinên ku Bakur û Rojhilatê de didin jiyan kirin ku berê xwe bidin pirtûk xwendinê û pirtûka bixwînin leno pirtûk mero pêş dixe.